Nĩtwavika ĩla ĩsaanĩ ya ũneenany'a, na ĩndĩ tondũ nĩkũeletye na ũndũ wamina ũmwona vau mbeenĩ, twĩ na mũtongoi wa aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩ ethĩawa nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, na nĩwendee na ũsukumĩĩa mũno Doctor Stephen Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027, nake mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla wekalĩle kĩvĩla kĩu, ayĩvetanga. Masya mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ mũsumbĩ wa term ũmwe, na ĩndĩ nĩo tũkwĩtha tũineenany'a tũisye nĩ maũndũ meva ala maendee na kwĩkwa ngalĩko syelĩ, ngalĩko ya silikalĩ, ngalĩko ya ũlei, maũndũ ala maendee na ũvangĩthya, na ĩndĩ maũndũ asu matonya kuma ata. Mheshimiwa, karibu ĩngĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũvika Mũtongoi TV tũneenany'e. Kĩndũ kya mbee nenda ũmanya ĩ, your party leader, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, akethĩwa ballot in 2027? Kwanza, ũsu nĩwe presidential candidate ũla preferred for now, according to statistics sya mwene nthĩ Kenya. Akethwa ballotinĩ ta flag bearer kana ta running mate? Flag bearer. Okay. Aya, nĩũkũlya opposition yĩna core principles aingĩ. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, na andũ angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩ formula yĩva ĩkũtũmĩwa kũdetermine nũũ ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ũlei? Eka nasye, at the moment, nĩ a united opposition. Okay. A united opposition, tĩte agenda itũ ta united opposition. Ĩla ya mwene nthĩ nĩwũmĩte na nĩwaĩtye enough is enough. Okay. Nĩwĩsĩ ithyĩ tĩ ateti na twĩthaa tũineenea mwene nthĩ, on behalf of mwene nthĩ. Okay. Na agenda, na mwene nthĩ ũkasisya, nũtũtũngĩlĩĩle ĩngĩ na ĩngĩ. Tũikatete kũete division. Twĩkale tũkwatene. Nũndũ vai room ya second chance. Okay. Ĩĩ, tũyĩsĩ 2027 ũndũ ũngĩ. Eka Ruto must go, tone change. Na tone at least the littlest, nthĩ yitũ yatũngĩwa into sanity. Nũndũ nĩtĩona yĩendete astray. Kwoou ĩ, ĩla ũkwasya kana Kalonzo akethĩwa ballotinĩ, ĩĩ, ĩmaanisha ethĩwa nĩwe flag bearer, ĩĩ, ĩmaanisha nĩwasakũwa katĩ wa core principles ala angĩ. Ve nzĩa ya kũmanya kana kũdetermine nũũ ũla ũkũkĩlya kĩĩ kya opposition? Ve nzĩa? Nĩwĩsĩ, o ũndũ ngũtavisye, tũsiasye body language sya maũndũ. Na nĩw'o ona tũithaũka nesa ũkethĩa, na nĩmeetĩkĩlanĩte. Twathi Kisii, eka twĩthe twĩ na lead man witũ kũu, ũla nĩ Matiang'i. Ayũmbany'a, aineena mwene nthĩ, tũ test waters kũu tone ũndũ kũvya, of which nĩtwĩsĩtĩkĩte tick. Ũndũ overwhelming support ĩla tĩkwatie, na twoona we have, twathi ngalĩ ĩno ĩngĩ ya Central, eka lead person ethe mindu. But ona ũu ũtevo, onaku syĩndũ ingĩ ta you need ũkũlany'a ĩ, nũũ kana tĩthĩa ĩtĩna tũ doubt ĩko tethaa. He's the most experienced out of the team. Kwoou, nĩwe wasisya nesa. Ona ũisisya nesa, mwene nthĩ aimantha mũndũ ũla ũvyaa ta o straight. Straight talker in terms of corruption yĩ tomo. Nũndũ syĩndũ ila siũneenewa mũndũ ũkĩte kũlagai, kwĩkĩa ũthyũ ũngĩ, ti ũwĩvo. Syĩndũ isu syonthe wasisya wĩona Kalonzo ĩ completely opposite what those things are talking about. Okay. Na ĩw'ona nesa, people would prefer, the people would prefer him being there on top. Okay. Na yu nĩũkũlya ĩ, etha tũyĩsĩ formula, twĩmanya ata ũla ũkũnengwa? Nye kĩla ndonya kũ advise ĩ, eka tĩkwatane ũndũ tĩkwatanĩte. Okay. Lakini nayo Ũkamba nĩyĩsĩ, nengĩtye ũtonete ona Gachagua kũũ kwitũ. Akatwĩa kũya kwoe matwie. Onakwa tĩineena na andũ ma Mindoni, ma Central. Nĩwĩsĩ nesa deep down card yĩ MBA, na ũũ nĩ Kalonzo, na ĩwe ũkwĩthwa flag bearer. Okay. But tũienda ngewa ĩno ya nithye, nithye, nithye. Okay. No understand. Eka tũthaũke ta team. Okay. Na mũithaũka ta team is more safer. Ona ũkasisya Sifuna, ĩla mindo yake yũkĩlile, na wa andũ mambĩasya, "Mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna." Nĩwĩw'ie ikũlw'a ĩ. Sasa hawa wote, kila mtu anasema, "Mimi ni Sifuna." Sifuna asya, "All the best. Hatutaki Sifuna mmoja." Raha yangu ni kuwa na Sifuna kama wa tisa hivi. Okay. Ndio wakianza kukujia, because tunajua siasa, na kutarget Sifuna mmoja wakute Sifuna ni wengi. Okay. Nĩw'o twasya na opposition. Wacha tukue hapo, tite kwasya nĩngania, nĩngania, nĩngania. Ethe target ya enemies. Okay. Na ĩwĩse enemy ila tena si, ona sio ve ũndũ ivya. Kwa hiyo twasye mũkatũtavya twende. Wacha tuweke mambo kwa suspense. Kĩla kĩvo, eka tũkwate kĩla mũndũ side yake. Okay. Na ĩtĩsĩ nesa, yu taĩle ĩtha tũyĩthukĩĩsye na nyie kĩu ĩkyo kĩmwe kĩũnĩ wari, na yu wona ndienda ũkatineenania mwene nthĩ. Kĩndũ kĩla kĩtuma tĩ fail ka test. No ũtw'ĩke kũũ Ũkamba, nĩtĩemete register ũkũna kula. Yu angĩ mamĩũke makaregister, nĩ kenda moka ũtũkũnĩa ithyĩ. Nĩw'o ngwendaa kũkũlya atĩ, we ta wĩ mũtongoi wa Wiper Ũkambanĩ, ĩĩ, na nũkwenda Doctor Stephen Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ. Ĩĩ. What is your role? Wendee na kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana kĩu nĩ kyanĩa? Nĩnĩendee na kũorganize, na tũendee na ũneenany'a na atongoi ala angĩ, tĩnaona ma MPs ma ngalĩ ĩno ya ũvande wa Wiper, o tũendee na ũstrategize nĩ kenda wĩthĩe mindo siivungũa, o tĩitangaasya andũ maitũ. Ona etha no incentives, tĩ make sure nĩmathengeea na nĩmoosa kyaũ, nĩmoosa kadi ya ũkũna kura. That we are doing. Na ũtaendie ground tũneenanie, tĩmanya ũndũ andũ mekwosa, nũndũ you'll be shocked. Ona ve aka, o tĩineenania ngwĩthĩa kweli, ũũ kuma watwaiwe ooka kũũ Masakũ, indo yake no ya kũya Makueni. But now they are awakening. Nĩwĩsĩ kũiũkũna ĩngĩ kura ũkaasyoka nao nĩ mũsyĩ waumie myaka 10 nthelu, it becomes a challenge. Nĩw'o tĩasya tĩ make sure, na nithyĩ tĩũtw'ĩkĩka our own brother's keeper. Tĩneenanie ona mĩsyĩnĩ. Ona nĩ vaa nĩw'aa mũyo ndiũka ĩkenda tũneenanie mwene nthĩ nĩme, it is not a walk in the park. Okay. Ketha ĩtwĩw'a ũndũ uchumi ũvyaa. Ũndũ tĩona capitation, syana fees tĩkuĩte, mũsyai akuĩte ũkua. No mbaka, na mũsema kweli, no kadi ĩsu ya kura. Okay. Ĩ, tĩvute tose silikalĩ ĩngĩ. Okay. Peke nĩngwenda kũkũlya kya maana mũno. Kwĩ maũndũ mate mũyo kũ imagine, ta, for example, ĩla andũ matwaana mayendaa ũneenea maũndũ ma divorce, nũndũ nĩ maũndũ mate mũyo kwĩthukĩĩsya. Lakini ve maũndũ mesaa kũka mũno maũndũnĩ ma ũteti, ona kũtw'ĩka ti maseo kũ experience. 2022, ĩvindanĩ ya ũsakũani ĩla kwetie mathĩna ma ũla ũkũtw'ĩka mũsumbĩ, ũla ũkũtw'ĩka deputy wake, nĩ kwambie kumĩla maũndũ na kwethĩwa kwĩna mũaanĩko. Nthĩnĩ wa United Opposition, wasya mwenda kwĩtha mwĩ amwe na mũkwatanĩte. Mũndũ nĩũka, for example, ũkesethĩa e na expectations syake, na ve vala ũkwendaa kwilĩĩlwa, na ve vala ũkwendaa kwĩw'a. Ona kũtw'ĩka kĩi mũyo kũ imagine kana no kĩkĩke, 2027 ũsakũaninĩ ũno ũkĩte. Ngalĩ ya tayari nĩ ma presidential candidate nĩwĩsĩkĩe. Na pia ngalĩko ĩno ĩngĩ, ve maũndũ ala maendee na ũvangwa. In case mũndũ akoka kwĩw'a vandũ ũte kũ expectia kana ũte kwenda, kĩndũ kĩu we mwene ta wĩ mũteti, waĩlĩte ũmũ advise kwĩ tene, aĩlĩte kwĩka ata, na wona kĩndũ kĩu kyaĩlĩte kũdealiwa nakyo ata, mũndũ akoka akaiwa vala ũkesethĩa vala ũkũ expectia na vala ũkwenda ti vo weekĩwa. Issue ta ĩsu ya kwasya pengine nyie nĩna aim yakwa nĩ ũndũnĩ ũũ kana nĩ timunĩ ĩno, nĩ ya ve kĩla nĩ aĩte kana ve kĩla nthĩnĩ ya mindo yakwa, subconscious yakwa ngwenda. Kĩu nĩkyo tũendee na ũneenany'a akyo. Na nũseo ũkethĩa ta atongoi, no ti ũneenany'a, no ũkethĩa nĩneew'a andũ ĩno sense nĩkũlika nthĩnĩ wa ũtongoi, unless yĩla wĩw'aa yu ĩtomo, kwĩ maũndũ maingĩ, na positions syĩkw'o mbingĩ ũtonya ũserve. After all, ũtongoi ũũ wenda ũserve mwene nthĩ. Okay. Ti waku personal, kana nyie yu nĩkosie ũndũ ũũ, yu nũu nĩngũkw'a, kana nĩneekie, mĩno. Ĩw'a mũyo ũinengwa position, nũndũ nĩ imagine ũkĩlaa ũendete ũneena, ũineenea mwene nthĩ, nũndũ kĩu nĩkyo agenda yaku. Na kethwa nthĩnĩ ya agenda yaku ũkanengwa mwanya ũthũkũme mwene nthĩ in your own small way, ndiona, but unless wĩthe wĩna ũseleke wĩ nthĩnĩ yaku. Okay. That is what I believe. Na andũ no masyokaa ĩngĩ makasisya, makasya, which is the bigger and better picture? Tũekane no asyoke, nũndũ divided, tutamwachia nafasi. Okay. Ũithukĩĩsye na nakwĩa, ketha wĩsĩ nesa kĩla andũ meũthi through at the moment. I'm sure kĩla mũndũ aka sacrifice ego syake, twĩtĩkĩla kĩla kĩseo kya nthĩ ĩno. Na wĩthĩe ithyonthe twekala nthĩ na ta atongoi, twasya never again, ti ũsyoka ũkoloni mamboleo ĩno. Okay. Wĩthĩe ona kũneena simũ nũsyaĩtw'e ũneeni, kana kaku ĩkosiwe, kakuiwe nũndũ kaandĩkie kĩna, kathi kũa. Na nĩwĩsĩ tokitĩie freedom ya speech, ya kwĩthi express. Ũmũnthĩ ũtiona tĩsyoketwe vala, ta ĩtaumie weethĩa Raila na opposition nĩyaneena yasya, no mbaka ndiũkĩla nĩna right ya ũdemonstrate. Okay. Na ũweta kĩla ngwĩw'a kĩithi through. Yu nĩwona syĩndũ isu syonthe siendete ingangĩtwe. Neena woswe. Neena ũumĩwe. Neena wĩw'e kwenyu hakutaenda maendeleo. Hapana, it is our right. Okay. Yeah. Twĩ kĩndũnĩ kĩu, twĩ refer ũsakũani ũsu mũvĩtu wa mwakanĩ wa 2022. Musalia Mudavadi na Wetangula nĩ amwe ma criticize ya bottom up economic agenda mũno ya Mũsumbĩ William Ruto. Maileana nayo. Na towards ũsakũani ũtialĩte vanini, tweewa earthquake. Na Musalia Mudavadi na Wetangula malika nthĩnĩ wa ngalĩko ya Kenya Kwanza. Mbee, did you see that coming? Was it predictable? Ndyasya kana yaĩ predictable per se, but ĩsu ĩkwĩa, these are their true colors. Mayaminĩa, mailika nthĩnĩ wa opposition. Mo mendaa me asati vandũ nĩ kenda masisye kĩndũ kyeetwa highest bidder. Nĩneetewa highest bidder ĩ ngalĩ ĩno ĩngĩ ya Kenya Kwanza, kujeni tushikane, kujeni utapata, utapata. Nĩwĩw'a, nĩ kĩla kĩndũ kya binafsi. Wewe utapata hii, wewe utapata, and it does not help anybody. Okay. Kwoou ũmũnthĩ nthĩnĩ wa United Opposition, kethĩwa kĩu kĩyaĩ kĩtonya ũpredictiwa tene kĩkamanyĩka. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngalĩko ya United Opposition ĩla ũkwasya yenda kwĩthĩwa yĩ ĩmwe na ĩkwatanĩte. Nĩ kyaũ yĩendee kwĩka? Nĩ kyaũ ĩtonya kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu? Mwĩyũmbanĩtye, mũminĩte ũneena mũkamanya siri syenyu syonthe na strategy syenyu syonthe, kĩikekĩke mwakanĩ wa 2027 twavika ĩvindanĩ ya ũsakũani, na kĩkekĩka, what would be done? Na imagine ĩ ngwatanĩo, ne force, ĩketha yĩ force ya ũreckon. Na vai mũndũ ngũ imagine ũkwenda uma vaa vavia ata vo, na ta the real thing, asyoke ngalĩ ĩyo ĩngĩ. Na wĩsĩ asu maneenaa na passion mũno maileana na ngalĩko ĩyo ĩngĩ, lakini mesokĩlanĩlya. So how sure are you that ĩvindanĩ yũkĩte highest bidder ndokokĩla na amwe? Kĩla nĩsĩ kĩ. Okay. Vesa umĩlo ũmwe wĩna ũseleke, no woketha i regret kana aiĩĩa kyoonĩ e weka after 2027. Nũndũ watch the pace. Movement ĩno nĩ a force to reckon. Okay. And there is no turning back. Okay. Ĩĩ, ve amwe matonya ĩw'a me overwhelmed. No ũkona force yĩ vo, no ũkona movement yĩ vo, lakini Nũndũ nakwa nĩnĩsĩ ũndũ wĩw'a corruption yingĩvĩte. Pengine ũkaenda ũkavungũĩwa matilamu kana makonteina, ũkethĩa ni ũkasya ndwaona siano, ũkolwa nĩ ũla mwene nthĩ ũkũĩa, ũkai nasyo na kwisha wewe. Okay. Kĩtai ti ũkai ũkasyosa, na itwĩkĩka 2027, nĩsyo ĩwa no ũtavĩke. Okay. After, immediately after election. Aya, ve kĩndũ kya maana ngwenda kũkũlya, mwene nthĩ ũkwatie kwĩtha aisisya na ambe kwĩkũlya mũno. Doctor Fred Matiang'i nĩ presidential candidate wa Jubilee. Jubilee ya president, former President Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta e silikalĩnĩ kwĩsĩla William Kabogo, ũla nĩ minister wake. Nake kwĩsĩla pia Mutahi Kagwe, ũla me ndũũ mũno, ũla nĩ minister wa maũndũ ma agriculture. Nake Doctor Matiang'i nĩ wa President William Ruto Jubilee. Ene nthĩ makwete kwĩkũlya ethĩwa President Ruto e silikalĩ, former President Uhuru Kenyatta e silikalĩnĩ ya Uhuru, ya Ruto kwĩsĩla maminista aa make wanenganie, nũlilikana malikile after Ruto athi kũthokea former President kũya Ishaweri. Andũ mekũlya kethĩwa Matiang'i nĩ wa president, nĩ wa former President Uhuru, na Uhuru e silikalĩnĩ kwĩsĩla Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kabogo. Doctor Fred Matiang'i e oppositioninĩ nĩkwĩthĩwa nũkwenda kwĩnũkya President Ruto, kana e oppositioninĩ nĩkwĩtha atũmĩtwe vo? Eka nasye, ndiona ũndũ wĩtha atũmĩtwe, no kasisya, for the last 2 weeks, nĩwĩw'a nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, kana metĩtwe ata broad based, maendee na kũattack Uhuru mũno. Mayasya, ewe, nĩwe wĩna syĩndũ ii, nĩwe ũkũsplit ODM ĩ, nĩwe wĩkĩte ĩ. No understand. That could be a move also. A move ya No, kwa siasanĩ andũ no manene kĩndũ deliberately kũ paint picture fulani. I don't think so. Okay. Nĩwe ũmwe tũnekalile nake nthĩnĩ wa Azimio na achia mũkutano nĩ kenda wĩthĩe Kalonzo ĩwe watw'ĩkĩka head of Azimio. Azimio. No understand. Kwoou ndiona i double mindo. We wĩsĩ ũthaũka cards syake nesa. Eka nasye ũu. Nĩwĩsĩ ũthaũka cards syake nesa nũndũ ona we weew'ĩa vijana, ni wakati wenyu. You know, it is him na anena. Okay, nde approach vai mũsumbĩ etw'ĩke, no mokwenda, ndweke ngũnenge andũ E silikalĩnĩ, former president e silikalĩnĩ. Eh? E silikalĩnĩ. Nde silikalĩnĩ. He is not in the government. But ta former president, president athiĩ mũtembelea. Ndamwĩa iye ndũkoke kana ndũkeke. Na nde silikalĩnĩ. I think ona ku ũmũsyaĩtye na ũsyaĩtye ona movement syake, nĩwonaa ũũ nde nthĩnĩ ya silikalĩ. Ĩĩ, we e nthĩnĩ wa Azimio, na twĩ nake nthĩnĩ wa kyaũ, ona andũ make. Kwoou ona andũ make me silikalĩnĩ, we nde silikalĩnĩ? Nde silikalĩnĩ. Nĩ kyaũ kĩũkwonethya? Ũndũ twĩthĩte tũthũkũmĩte na tũtembeete nake. Ĩĩ. Okay. Ve kĩndũ Mbadi na Oburu Oginga monena. Masya ĩ, we former president, nĩtwongamie naku 2022 na waemwa nĩ ũtũnenga ũsumbĩ. Nĩ kyaũ kĩkwonethya United Opposition oyu kana former president nũkũmatetheesya kũkwata ũsumbĩ ethĩwa ndaĩ kũu ĩla waĩ mũsumbĩ? Nye ndiona ta we ti ũ depend on so much. Nĩ ũmwe katĩ wa andũ ena influence, ena effect, influence ya ũla ũkũsinda 2027. Ndiona. Okay. Ndiona. Eka ngũtavye, movement ndĩthaa yĩ one man show. Yu keke ĩno ĩ one man show. Nĩwĩsĩ ĩvinda yĩu nĩwe waĩ mũsumbĩ. Na we wakolea shots, na we watw'ĩka wĩna instruments sya power, na this power, sijui itapatiwa ule, sijui itapatiwa. Na kĩu nĩtoonie kyoka to be, it does not have to be true. Nyie nĩnĩsĩ movement. Nakwĩa ĩno nĩ one mĩndo tũkalilikana. ya ĩla mwene nthĩ wavikie vandũ asya, "Enough is enough. We need change and there's no turning back." Nũndũ nĩũkũlya nesa ĩ, ũkatata ũsisya, ona vu ĩ nthĩnĩ wa ODM, ũndũ ĩwemie. Ti amwe, ma MPs aa manatw'ĩkaa mevo, yu kĩla mũndũ aendee na withdraw kavola, o kavola, o kavola. Ũkaseng'a vyũ, aa mevo, ti atatũ membaa nthĩnĩ ya silikalĩ, ala me mawaziri, matiwe mahang'ĩĩte vau me moka. Na ĩmo nthĩ mekalile ĩ, ala andũ weew'aa thi maipainti ĩla picha mapaintiaa Gachagua aitw'ĩka tribalist. Nĩtwonie mayasya nĩmo na makaetae delegation sya andũ ma kwoo kũu kwa ministry. Kũu nĩkw'o meĩthĩwa na mĩkutano. What am I saying? Okay. Ĩĩ nĩtĩona meli ĩno nĩ mbũthũku na nĩ kũleak vyũ. Okay, kwoou ĩno nĩ movement nene. Movement ĩno is unstoppable. Okay. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, mavinda me kĩvathũkany'o pu ĩtina nĩmaisye onake Oburu Oginga no tũneene onake, nĩkenda wĩsethĩa nĩwalika ngalĩko ĩno ĩngĩ ya opposition, nĩtwongama nake o ũndũ twongamĩte na Raila Odinga. Nake oyu mĩtũkĩ Oburu Oginga asya, amwĩa ng'oo, nĩmũkwendea kũmũmantha, amwĩte ng'oo. We yu ona ndũmwonete mũtongoi ta ũsu, na ũguo onoie andũ, weethĩa ona elika akamba wĩthĩa ndena DJ mũtetheesya ũcoordinate syĩndũ, surely. Nĩsĩ saa ingĩ andũ no matataa ũtest your waters ĩ, mona reaction ya mũtongoi, mew'e ũndũ ũkũneena. Kwĩw'a nĩtĩkũie sasa hata tunaweza fanya kazi na wewe. Nĩsĩ no kũmũtest tone, we, ĩ hekima ĩla wĩ nayo, na ya ũsũngĩa maũndũ na ya ũrespond ĩvya ata. No Sifuna nũnaendie ODM. Sifuna nũ Kwoou, mumo ũla ũnatũng'aa nthĩnĩ wa ODM wĩ na Raila. Nĩnĩona ũsongie. Okay. Na wa move, na wa move. Ũũ akwetwe ĩshell. Na we nũndũ nĩtwĩsĩ nesa vya ata mũndũ wathawa syĩndũ o tamutamu, ũkethĩa ndũkwĩw'a, na myaka yake nĩthelile, ekaendee o na ũkwatĩĩa tũtamutamu twake vau, maendee o na ũconfuse mũsumbĩ, akavaamũkĩa ndatĩka ya mũthya. Okay. Ethĩe ODM nĩthaendie, na thĩ ngalĩ ĩno ĩngĩ. Na just watch the pace. Kwoou mwĩie mwendeea no mũmanthe. Amanthwe, amanthwe nũ? That begs the question. Gladys Wanga nĩwe chairperson wa kyama kya ODM. Na anaisye ODM ĩna option itatũ. Ya mbee, kũneena na ngalĩko ya UDA kũseũvya silikalĩ. Ya kelĩ, kũneena na ngalĩko ya United Opposition kũseũvya silikalĩ. Ya katatũ, isu ilĩ syaemela, maseũvye silikalĩ nemo. Twasye ũmũnthĩ United Opposition yenda kũneena na ODM, ma negotiate deal ya ũndũ mokwatĩanĩa 2027, na nthĩnĩ wa ũmbano ũsu nĩvekwendeka vethĩwe ve na SG wa kyama kya ODM, Secretary General, nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wa ũneenany'a ũsu nĩvekwendeka vethĩwe ve SG wa kyama kya ODM. Kĩvĩla kya SG wa ODM, Kalonzo ilye vaa, Gachagua, Matiang'i na andũ ala angĩ mailye vaa, ũla ũkethĩa, ũla ũtonya kwĩtha ekalĩle kĩvĩla kĩu kya SG wa ODM maidiscuss ũndũ ODM ĩkũthũkũma na opposition nĩ Catherine Omanyo kana nĩ Edwin Sifuna? So far ona ĩtwĩsĩ koti yaĩtye, Mongi, Sifuna is the bona fide SG wa ODM. Lakini ukweli wa mambo, onaku ũndũ ũkwona events si unfoldĩte, ũkonge wa ODM nĩtambie ĩkatĩ. Nũndũ ndũũndavya kana Gladys Wanga nũka bow down. No mpaka mambe ũtavĩka syĩndũ ila mosete kũya syonthe. Do you think it is possible? Nũsĩ, yu tũineenea kana Mbandi ekalĩle, Ekalĩte vala ũilye, ũmwĩaĩ ndoke anene opposition. That will never be. Nakwĩa, yu asu mekwatĩlĩilye me kamutĩanĩ kau, maendee na kamutĩa kau nginya 2027. Silikalĩ tĩyũkaosa, nĩ kenda yu maumaale na kyaũ, okay, na mũndũ wake. Lakini ala ma ODM, ala for real, ala me a Sifuna, mesĩ kĩla nthĩ, ũndũ nthĩ yaĩle ũgavaniwa, ũndũ tĩtaĩle ĩsa ũtũngwa ũkoloni na mboleo, nĩmo wĩona twalikamo 2027. So kĩvĩla kĩu kĩkalĩlwa nĩ Omanyo kana ĩkalwa nĩ Sifuna? Mwĩ negotiate ODM ĩthũkũme na opposition? ODM yĩkũ? Aĩ ũkoona ODM. Twasye yu ODM. Nũla ũkĩthekalile kĩvĩla kĩu kya SDM, koti ĩketha thamũie. Nũndũ nĩnĩsĩ tĩketha twĩ na ĩla ya Mũkekala nthĩ ũmũnthĩ. Ĩĩ, tĩkekala nthĩ. Kove ODM ya Omanyo. Silikalĩ ĩtĩsĩ nesa, koti ĩyaĩtye nĩ Sifuna. Kau mũthikala nthĩ na Sifuna? Ĩĩ, no Sifuna wĩkalwa nthĩ nake. Okay. Ĩĩ, na we nũona, ta tũisovika vau va Omanyo na Gladys Wanga. Nũla ũkũma need. Asu mambio, I would not want to use the wrong language. Ndũkatete. Ndiĩtĩkĩla. Ĩĩ. But ve andũ makũnaa blunder ũkethĩa maka regret ya ĩtina. Okay. But it suits them, nũndũ ve kĩla meũ benefit. Na nĩkũlya kĩndũ kĩĩ kya ODM, methĩtwe masya Uhuru Kenyatta, former president, nĩwendee kũaa ODM. Ũla kyaw'o kũaa ODM nũ? Nĩmo. Nĩ M1. Nĩ mũsumbĩ. Ata? Nĩ mũsumbĩ nũndũ ĩ, nĩteewie ona mindo yamina, tamina ũthi ũmũsya Raila. Nĩweewie ũndũ waisye. Sasa chama yoyote, watu wakuje hapa, sasa tushikane, sasa tusonge pamoja. Na ndio eteela ndeto ũndũ maagriĩte kana twavika 2027. Nĩw'o tũkekala nthĩ ta ODM, tũmanye, yu tũsainie pact ya ũsyoka, songa ĩmwe, kana tĩũngamye presidential candidate witũ. Ũkasisya nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, aendee na kũthakũthany'a party sya syama ila ingĩ. Nĩwona kya Mudavadi? Kya Mudavadi, yes. Kĩyakũthakũthiwe, ambĩa ĩkĩa yellow. Nĩwona ndosete Weta. Nde vau nthĩnĩ. Wa Weta akitĩte kũemea. Okay. Kĩyũkũthakũthanw'a, kĩthoo vau, ekĩa, kekĩa green na yellow. Ũkethĩa nũtembete ĩmwe. Ũkasisya andũ onthe ala mena twama tũnini tw'onthe, tũendee twosetwe. Yu target yake, nĩwĩsĩ nesa ewaĩtye ODM. Okay. Na ndenda, na vai kĩndũ, vai reason. Nĩ ũla ũkũfund syĩndũ ii na no tĩw'ĩte tĩitavw'a. Mindo ii sya ODM kũu kw'onthe, the pomp and colour. Mafundĩtwe, owa kyama kĩtonya ũmũtetheesya kũsinda ũsumbĩ ata? Ndenda ũkĩmelya, anonae ta laisi akakyosa kyũkĩte kyonthe kĩkakũthakũthanw'a kĩkekĩwa mũvuko. Oh, ũkethĩa. Ene. No ĩsĩ nĩwoonie angĩ makyene. Okay. Ta Sifuna mooneie vaya vaasa. Nĩ kenda tũnene syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o nũndũ wa masaa. Nĩũkũlya Sifuna, new found fame. Nũkwatie ũmaarufu mũnene mũno nationwide. Atwĩe e seneta wa kaunti Ilovi, ũmaarufu mwingĩ wĩ vaa Ilovi ũkesethĩa nĩvo wakũniwe kula. Na ũmaarufu ũno yu nationwide, nũndũ wĩ mũteti nĩwĩsĩ siasa. Ũtonya mũadvise ũmaarufu ũsu nationwide oyu aũtũmĩe ata? Aendee kwĩtya kĩvĩla kya ũseneta Nairobi, kana alike nthĩnĩ wa national politics? Eka nasye, there is no doubt kana Sifuna kũ step out kwake na kumĩla ta anambĩĩte nava, ti Kakamega, ambie ũthi, ndambĩie Kitengela, na athi nĩ Busia nĩ kenda Kakamega. Turnout ĩsu yĩonany'a ena favor. Na some of these things just come once. So atũmĩe ata? Atũmĩe, amĩtũmĩe nesa. Alike national kana aendee county? Nĩasyaĩ, no wĩthĩwe na wĩ o county, but yu Imagine akaumĩla ena kyama kyake. Ndwene ena following. Nĩ kenda ũkethĩa nthĩnĩ wa mesanĩ ta kyama, ta minde wa kyama, onake nũkũtambũlĩka. Kwoou no ũmũ advise avingũe kyama? Ĩĩ, ethwe eona kyama, oke nakyo. Nũndũ kyama kyake, sisya target audience yake nĩ Gen Zs. Nĩw'o no tũiseng'oka asyaĩ, nĩ wa vaa Ilovi, aũngamĩte Ilovi, lakini tiona aumaala kũya kũngĩ nationally. Okay. Akwatie another kyaũ, another face. Face ĩsu nũndũ Gen Zs nĩ syĩkala ũkona ta si identified nake, na syĩkwona somebody they can relate with. So ambĩĩe kyama? Ĩĩ, ambĩĩe o kyama, kana akwatanĩo na ingĩ, but yu ngewa ya either atw'ĩkĩke senator, aendee either senator, kana alike national. Nũsĩ, yu nĩwe as we go on. Okay. Na pia kũneenany'a na angĩ, nũndũ nĩw'o nake aitindaĩtye, ndenda kĩndũ kĩĩ kĩtw'ĩkĩke nĩ Sifuna, Sifuna, Sifuna. And that is why first I salute you. Asu ĩmwe wasya atongoi. It is not about me. Tũikolwe nĩ kĩeleelo kĩla twĩ vaa na kĩla kĩtũsukumĩte nũndũ wa mwene nthĩ. You understand? Tiwe nũndũ thu nũu, nũndũ thu ngwona andũ mena favor nakwa, yu nĩenda kya ũsumbĩ, yu ndiaeleetya kaa kanini. No, nĩ coordination. Tĩ coordinate ũndũ ũũ ata? Okay. Whichever position I am, nĩ kenda wĩthĩe twaswing'i na twosa. Twĩvu kwa Sifuna nĩ ũkũlya ĩ. Waweta Kakamega and Busia, MP wa Kaiti Joshua Kimilu, MP wa Mavoko, Makau, manayo nĩmethĩtwe mayumĩla mbũmbanonĩ isu sya Sifuna. To the best of your knowledge, ayumbe asu nĩ ma Wiper. Mbũmbanonĩ isu maendete kwa niaba yoo, maendete kwa niaba ya Wiper, maendete niaba ya United Opposition, nũndũ mwĩna wasya ũmwe na Sifuna, kana maendete vu ta aũ, na maendete nĩkĩ? Eka nasye nĩ aware nthĩnĩ wa parliament ve caucus yaformiwe. And I think nĩtĩmonete. Ona yu eka yu thĩ ya Sifuna, nĩwĩsĩ yu andũ ma salukilye makyona. Nyie nĩnonete ona maithi ona Mheshimiwa Makau, o Mheshimiwa Kimilu, na Mheshimiwa Kimilu was one of the founding mindo. Ala mekwasya ĩ, we are here, we are in parliament, we are youthful, and I think we should also have our driving force and our ears. Oh, maendete na nzĩa ĩsu. Ĩĩ, maendete na nzĩa ĩsu. Kwoou nĩ caucus na makomanĩa no parliamentarians and some senators, ala mena mindo ĩmwe na vision. Nĩtwasũngĩe, kapatelete ndatĩka 6, na ve maũndũ maingĩ ngwenda tũminĩe. Nenda kũkũlya atĩĩ, we kwa President Ruto wasya one term kana two term? Kwa President ũ? Ruto. Isu nĩwĩsĩ mindo ya one term. Wasya one term. Aya. Ve kĩndũ ngwenda kũkũlya. Ano nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala President Ruto wĩkĩte kuma asakũwa. Nthĩnĩ wa education, kĩsomo, nĩwaandĩkĩte alimũ 76,000. Nthĩnĩ wa health, nĩwetete mũtalatala wa SHA vandũ va NHIF. SHA nĩthĩnĩkĩa maũwau comprehensive ta maũndũ ma diabetes, hypertension, sickle cell conditions, chronic pulmonary diseases na syĩndũ ingĩ as opposed to NHIF. Nthĩnĩ wa economy, kwonana na mũvĩa wa Kenya National Bureau of Statistics, economy 2024 ya expandie by 4.6%, economy by 2025 ya ina expandie by 5.0%. Maũndũnĩ ma digital, amũika nĩmaendee na kũkwata mbesa nũndũ Facebook nĩ monetized. Andũ nĩmoseũvya mbesa kwĩsĩla Facebook. Twathi maũndũ ma infrastructure, Mau Summit Road nĩwĩsĩ nĩyambĩĩe, Nithi Bridge nĩyambĩĩe, Anyang' Nyong'o ũmũnthĩ asya standard gauge railway kuma Naivasha mbaka ngalĩko sya Malaba yambĩĩa mweinĩ twendete. Then, nthĩnĩ wa maũndũ ma sports, Ithookwe Stadium nĩnathelile, Talanta Stadium nĩyendee. Na ĩndĩ tũiminĩa, services sya silikalĩ 5,000 ikadigitiziwa na affordable housing units ikakwa 130,000 kwambata. Wethukĩĩsya maũndũ asu na wasisya maũndũ asu, nĩkĩ ũkwenda President Ruto ethĩwe e one term? Nĩneew'a waweta maũndũ amwe o meo for real maendee, angĩ mena a lot of mindo, lakini nye issue yakwa nake, na nĩenda ũkũlilikany'a ũndũ ũmwe na ĩkala wĩsĩ. It is not that aĩ nũndũ we e kĩvĩlanĩ, nũndũ nĩwe president ũmũnthĩ ũũ. Ona ũũ nĩtaetiwe president ũngĩ, tĩketha tĩyosania ũshuru na projects iketha siendee. Okay. Ti aĩ nũndũ we wĩ vo, thu nĩw'o kwambĩĩie ũkũnwa projects, projects nĩsyo nĩsyeekate. Lakini ndũkolwe, ailika nĩwaisye ngewa ya bottom up, mama wa mboga mboga, na asya na youth mumetengwa sana. Mawaziri manini nĩmeũnengwa positions. He has not kept his word. Ũmũnthĩ ũ corruption na accountability, isu nĩsyo siũtuma tĩmũlea vyũ. Nũndũ no ũndavye ĩ, na nyũmba syĩ kwakwa, lakini nĩũkũlya ĩ, atũa account ya mbesa, nũndũ nye nĩva ya parliament, na ĩtĩtĩtye accountability ya mbesa ila syosanaw'a, ũndũ itũmĩtwe, na ila itialaa, na siendaa va na kwĩka wata. Nothing like that. Kotethwa ĩ, ayaka na quarter, na three quarter, ila ingĩ syonthe ayĩkĩa mũvuko. Okay. Nũndũ tiyonaw'a ũtheu. Tiemaa kwonw'a ũtheu nĩkĩ? Accountability, nĩwasũngĩa. Accountability. Accountability. Thank you. Okay. Na ngewa ya corruption nĩtĩendaĩw'a yũkitĩtwe ĩkavika va. Okay. Nũndũ syĩndũ isu isu syĩtuma syana sitũ. Nĩngwĩw'a ũyasya ĩ, anga economy ĩ, maweta ĩ, maweta ĩ. Nye nakwĩa nĩthima economy na mwene nthĩ background. Ĩĩ. Ĩĩ, ũndũ ngwĩw'a thĩna andũ maneenete ũndũ mavinyĩĩtwe. Ĩĩ. Ndũmbĩe ũvoo wa mavuku manaandĩkiwe kũya minga Bureau of Statistics. Hapana. Nĩ reality. I want to face reality. Okay. Ũkamanya, ona ndiĩsa ũkwata peace of mind. Mheshimiwa, ona sya ũya sivo, ona it pains. Okay. It pains. We want change. Ya mwiso. Wĩ Ũkambanĩ, wasya tũkwate Kalonzo Musyoka mbau. Tũũngame ĩtina wa Kalonzo Musyoka. Yes. Wasya ũu nĩ kwĩthĩwa Akamba maikwete Kalonzo Musyoka mbau ĩ, kana nĩ nzĩa ya kũsurvive, kũendeea kũsurvive kĩũteti Ũkambanĩ? Nasya ũu nũndũ nĩnĩsĩ nĩneena, ona ti vaa no kwasya nĩngũtũngĩlĩĩla. Nũndũ nĩneene nesa. Kwĩ o tũmũ andũ mavandĩtwe kũu within us, nĩ kenda kĩla mũndũ ekalae alilikene. We have to remain focused. Na no mbaka kura ii syonthe syĩkale syĩ united, anengwe syĩ syonthe. Okay. Nũndũ nĩtwene nesa, kũu tĩ o na opposition ĩsu ya Kenya Kwanza na aũ. Na andũ maikathĩĩaa kĩlĩngo ũla woo. Wĩthaa wĩka ũthingĩlĩĩla. Ĩĩ, na ngewa ya kwakwa. Nasya ona mo mesĩ vala vonthe nathi. Ngewa yakwa, ona ndũkew'a ndiĩtye nasya ngwenda oyu. It is time to work. Teivika 2027, ũkoosa kalamu ũnĩmakĩe. Na ndũkaanĩmakĩe malelũ, ũnĩmakĩe na wĩa ũla wanengiwe. Thank you. Ya mwiso nĩũkũlya atĩĩ, nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩineenewa, na ĩla atongoi ma Ũkambanĩ, taku wĩ women rep wa Masakũ, kwĩsĩla Wiper nĩmakwataa kĩvĩla. Kwĩsĩla masya tũ support Kalonzo, na nĩkwĩtha andũ nĩmendete Kalonzo, nĩmakwataa kĩvĩla. Nĩkĩ atongoi ma Ũkambanĩ namo mateyumasya makatũmĩka nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũ build influence kũya nza, makamũatĩĩaa na makaendaa nake, ũkesethĩa akuĩte andũ aingĩ, yani ena ma MP na andũ, atongoi aingĩ vyũ kuma Ũkambanĩ, maendete kũũngama nake kũya nza, nĩ kenda o ũndũ atongoi ma Ũkamba mamũtũmĩaa makasinda, o nake akamatũmĩa akasinda akatw'ĩka mũsumbĩ? Nĩsĩ ndineenea aheshimiwa ala angĩ, lakini nĩnonete a united team. Kwa mĩtũkĩ ndatĩka sitũ nĩsyathela. Eka nasye, yu, for example, nye nĩtũmĩa takwa, nĩnĩsĩ the other day nĩ Murang'a. Nakwata vala nakwata o mwanya. Ngwonangaa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. I like giving it my best. Okay. Ndineenea ala angĩ, lakini nĩnĩsĩ nesa. Nũone momentum yendee na ũpeak. Ũtonya makũlya ata? Ũtonya mathuthya ata? Nyie kĩla ngũmathuthya, nũndũ o namo nĩtwonete, na nĩtũneenanĩtye. I can tell you, tũnaĩ Naivasha, na tũimina retreat ĩsu twekala nthĩ na twaneenany'a, na twasya no mbaka tũtw'ĩke His Excellency Kalonzo Musyoka aithi kũya nza, ona ti lasima ona kĩla saa tũkai nake, ona itũ no tũmanthe, ũkethĩa vaa Mombasa, no tathiũũka kw'o, tũkai tũkethwa na function itũ ta aheshimiwa, o tũendee na ũu votes kũu, okay, kana ngalĩ ya Kilifi, lakini I can assure you, ithyonthe twĩ na goodwill ya ndomo support. Thank you. Kwĩsĩla SMS 23915, Mũtongoi TV, Aki Stephen keka ũpinzani nũkwatana ou mbaka 11, na mainenge Kalonzo kĩngũtĩ kyosa kwakya, tondũ Kalonzo nde malanga nĩ Buda Katanga. Kwĩsĩla Facebook, Alex wasĩtye, Honorable Joyce Kamene wĩa wake ndwĩ maela no wengi 2027. Like, one second, ũtonya kwĩa ata andũ maku ma Masakũ? Eka nose mwanya ũũ mbee namba ũmatũngĩa mũvea nĩ mwanya ũla manengete nĩ masavu. Na ĩndĩ ndimakũlya o kwa ndaĩa. O ĩla ndaĩa nĩ pleadĩaa nayo, tũsisye, twose kura. Ala mate na kura, nũndũ, okay, me o vo, mekũ assume ngoosa ũnĩ, kana ve o ĩvinda ngoosa mwai ũyũ ũngĩ, nĩ plead namo. Tĩse ũkwata change ya ũthi Kanaani. Okay. Nũndũ nĩtwene in the air na ĩtwene ũndũ ndata sielekele, nithyĩ itwelekele, tũikese ũvalũkya Kalonzo Musyoka. Na nĩenda kwasya ũũ, nyie ona nĩ confident ũmũnthĩ, ona ngaema ũnengwa Kalonzo e vaya mbee, as long as andũ aingĩ matetheka, okay, the better. Thank you. Ndienda ĩthĩĩany'e e mwene. Tafadhali, tosei kura. Okay. Tosei kura, na ũla ũte na kitambulisho. Na ketha ve vandũ andũ metha mayenda assistance, tĩvo ta atongoi, tĩmũkwate kw'oko, tĩ make sure kĩla mũndũ ĩweethĩandĩkĩthya. Asante sana. Okay. Nĩ mũvea Mheshimiwa nũndũ ũvika studio sitũ sya Mũtongoi TV, nĩnatana kũneenany'a naku, na nĩ mũvea nũndũ wa kĩthito kĩla wĩkĩte kũthũkũma mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya policies nzeo nĩsyethĩwa na mwene nthĩ nĩwatetheka. Thank you. Asante sana. Aya, mũsyaĩĩsya nĩtawa Stephen Mwema, ũneenany'a ũsu nĩ twaisye twĩ nake women rep wa kuma Masakũ, Joyce Kamene wa Kasimbi. Na ĩndĩ ũneenany'a ũsu nĩ mũseo tũwendeesye nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV na mĩtandao ĩla ĩngĩ. Mũthya, twĩthĩane nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 3.